Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? Kei te hangarua kirihau hei rāranga kete. He tino whai take te kete hei kawe i ngā momo mea katoa. He aha ngā mea ka kawea e koutou? Kāore mātou e mōhio i tēnei wā. Engari, he tino whai painga te kete. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe. Me autahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e whā, kua hanga kete mātou. Ka pai, e. Kei te kimi āwhina a Aihe. He raru kei tātahi. Mā koutou ia e āwhina Ngāti Tākaro? Āe mārika Pāpā Rākau. Kāti, haere mai ki a au ā muri o te haere ki a Kōkā. Heria mai wā koutou kete hou. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā, ko ka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He raru tō aihe. Kua pā tētahi āhuatanga ki tātahi. Ko te tūmanako kei te pai a aihe. E mōhio ana au ka taea e koutou te āwhina Ngāti Tākaro kia mataara ki te kirihou. Āe, Kōkā. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! I kitea ai he i tētahi aituā i tātahi. Me haere koutou ki te āwhina. Ā, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki tātahi? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai kia mataara mātou ki te kirihou. I mōhio koutou he raru nui te kirihou i te moana? Kāo. Kia tirohia e tātou. Ka noho tonu te kirihou ki te taiao mō te hia rautau. He maha ngā mea kua hangaia ki te kirihou kai tua o te ngahere, kai te moana hoki. Te taura, te pōito, te aho hī ika, me te kupenga. Te pātara kirihou me ngā pēke kirihou. I mahia e mātou he kete ki te pēke kirihou, Pāpā Rākau. Tino pai i. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. Angiangi hauraro mātāhehengi mai, Puritia, puritia a uta a tai. Tēnā te pou o Tangaroa, ka rere ki moana nui, ki moana roa, Te papa nui o Tangaroa. Kia mataara kia ai he pu. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te moana! Yay! Arā a Aihe! E ārahi ana i a tātou ki tētahi mea. He aha tērā e Pū? Te nui hoki! He puoto tērā. Kua taka mai i tētahi kaipuke. E maringi mai ana tētahi mea. E ākina ana e te tai ki uta. E hiahia ana a Aihe kia haere tātou ki te wai. Kua kapi katoa i te pirepire kirihou. Me pēhea tā mātou āwhina, Aihe? Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. K I R I H O U Kiri hou Kirihou. Kirihou. Koirā te kupu o te rā. He aha te āwhina a tērā ki a mātou ko Aihe? He kirihou ā tātou kete. Me whakamahi ki te hao i ngā pirepire kirihou. Ki te mahi ngā te tākaro. Kei te whakamahi a Aihe i tōna ngutu ki te hao i ngā pirepire. Kua tutuki i a tātou. Kua kohia katoa ngā pirepire. Yay! Ka wane kē ngā te tākaro. Kua hoki tātou ki te kāinga. Hei konei rā, Aihe. Kāore kore kua harikoa anō koe. Oh, e waiata ana a Aihe, me waiata anō ko tātou. Kia ora Ngāti Tākaro, kua hoki mai koutou. I āwhina mātou i a Aihe ki te kohikohi pirepire kirihou i tātahi. Me titiro tātou ki te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. Kirihou! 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? I rawe katoa te rangi nei. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. I karangatia koutou e Aihe ki te moana. Ka whakaatu atu ia i tētahi puoto. E maringi mai ana te pirepire kirihou. Ka mahi tahi koutou ko Aihe ki te kohikohi ngā pirepire. Mā te mahi tahi, ka oti te mahi. I ako kupu hou anō koutou. K, I, R, I, H, O, U. Kiri, hou. Kirihou. Kātahi te rā ko tēnei. Kua tutuki pai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko Tokona te māngai.